Ma ei ole nüüd tükk aega ühtegi videoblogi teinud, aga täna on mul selleks põhjust, sellepärast, et talv saab läbi, kevad on algamas ja minu jaoks tähendab see ühte aasta kõige oodatumat aega, mil algab Rabas tirremäng. Nüüd ma tulin, panin praegu märtsi algus, panin siia honni püsti ilusti. Nüüd ma vahepeal siia ise ei tule, umbes nädal aega või rohkemgi. Lasen ilusti lindudel harjuda sellega. Onn on kaetud sinna maskeerimisvõrguga, et see maastikuga paremini kokku sulanduks. Ja siis kuskil nädala või poole teise pärast siis tulen siia ööseks sisse ja loodetavasti kui läheb hästi, siis saame selle kevade esimesed tirre fotod siit kätte ja näeme, mis need linnud siin teevad. Ma olen nüüd teisin platsi peal veel väikse tiiru,
vaatan, kas ma leian mingit tegutsemiselgi. Hommikul, kui ma tulin, siis ma nägin kahte tedrikukesid mööda lendamas. Nii et jah, kevad on alanud minu jaoks.